«Молодёжное путешествие по Коми» проектӧ пырӧдчысьяс ветлӧдӧны республикаті, медым унджыктор тӧдмавны да аддзыны выль ёртъясӧс. Сідз, наын эм позянлун ас синъясӧн видзӧдлыны Чилимдінса горка, Изьваса луд да уна сикас гаж. Уже прошло много времени, а эмоции до сих пор меня переполняют. Коли нин кутшӧмкӧ кад, а сьӧлӧмкылӧмъяс век на уна. Мыйта ми тӧдмалім Изьва му йылысь луд гаж дырйи. А кутшӧм сэні лӧсьыд йӧз. Ме гӧгӧрвоа, мый ме эськӧ матысса кадӧ эг босьт да мун тайӧ гаж вылас. Та вӧсна «Молодёжное путешествие по Коми» проект — тайӧ збыльысь позянлун тӧдмавны радейтан республикаса йылысь уна выльтор. 2023-ӧд восӧ Коми Республикаса юралысь шуис том йӧзлӧн воӧн. Сэки и чужис мӧвп водзмӧстчысьясӧс матӧджык тӧдмавны миян республикакӧд. «Молодёжное путешествие по Коми» проектӧ медводдза воӧ пырӧдчисны 200 сайӧ морт. Июньсянь сентябрӧдз новлӧдлісны хороводъяс, кывтісны ю кузя, кайлісны Полярнӧй Урал гӧра йылӧ. Впечатления исключительно положительные. Коли уна сьӧлӧмкылӧмъяс. Зэв бур тадзи ветлыны вӧрзьӧдлӧм вӧр-ваӧ. Орччывны ӧттуввез, соцсетьысь, вӧчны сідз шусяна ретрит. Таво проектӧ пыртӧма квайт туйвизь. Заводитчис том йӧзлӧн Коми кузя ветлӧм Ухтаса Сьӧдъю посёлоксянь. Помасяс Печора-Лысьса заповедникын. Том йӧзлӧн эм на позянлун дон босьттӧг ветлыны ылі районъясӧ да тӧдмавны ассьыныс республикасӧ. Путешествие 11! Александра Терентьева, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.